korzystać, ale musi być na to zgoda nas, znaczy się, no w sumie państwa, bo my wyrażamy swoją chęć tego, żeby coś tam w tej chwili zrobić. Bo naprawdę, tak jak mówi pan wójt, za parę lat to zarośnie całkiem. Ja do tej pory wycinałem też te brzuski, tutaj mówi ktoś na 1,20 m, ale jak pan wójt mówi, jest w pasie drogowym. Dociąłem to w tej chwili do pasu drogowego, świerki są tak jak powinny być do tej wysokości i tak zostaną. Te drzewa, które są w środku, będą rosły, no trudno, nie będę już tak, jeżeli nikt nie chce, bo nie mamy obopólnej zgody na to, żeby coś tam zrobić, to no niestety. Niech będzie tak jak będzie. Skoro wszyscy chcą, żeby tam były chaszcze, to niech będą chaszcze, skoro to ma być ładnie. Przyjeżdżają ludzie do Chmielna, rozmawiałem tutaj z wieloma osobami, które mówię, jaka to jest wizytówka, jak to wygląda. A strach. Tutaj może to jest widok właśnie w tej chwili. Teraz te drzewa, jak porosną, to jest 1,20 m. Jeżeli ktoś chce, nie chce zmierzy, jest 1,20 m w pasie drogowym. Te już rosną. To już one już były przycinane chyba z 4 razy czy 5. W tym roku wyciąłem kawałek, ale stwierdziłem, że no nie będę już tego robił, bo raz, że nie mam już siły, zdrowia i to są też koszty. Co można by było zrobić? Pozwolę sobie przeczytać, bo tak nie jestem takim dobrym mówcą, jak powiedziałem. Parę takich miejsc, w których jakby może wyglądać punkt widokowy. Ja bym poprosił może ten drugi. Taras widokowy o Węgorze. Oddany do użytku w maju 2013 i zrefundowany przez Unię w 80%. Miejsce ładne, na dole proszę bardzo. Miejsce na ławeczki, ogniska, można ze spokojnie przyjść, usiąść, popatrzeć. Wydaje mi się, że jest bardzo przyjemnie, bardzo fajnie. To jest jeden z takich przykładów, może drugi. Ta górka wygląda podobnie jak nasza, tak prawdę mówiąc, gdzie na to patrzę. Tylko, że my mamy jeszcze ładnie, bo mamy na dole jezioro i mamy ten widok taki większy. Tak samo, ławeczki, taras, jeden, drugi, jakieś tam nawet zadaszone pomieszczenie. Nie mówię, że tam ma być zadaszone, jakieś tam coś zrobione. Chodzi nam o to, żeby zrobić tam przede wszystkim jakiś parking. Nieduży parking, nieduży, no tak, żeby pan Stasiu, jak będzie jeździł na przykład z wycieczkami, żeby mógł stanąć autobusem i jakieś tam parę samochodów, jakieś stojaki na rowery, no żeby było to jakoś wyglądało po ludzku po prostu, nie? Żebyśmy się nie musieli za to wszyscy razem wstydzić. Może jeszcze jeden przykład. No, z okularów nie widzę. To jest trzeci, tak? Krzeszów, to już było. Każda gmina nam może zablokować to. Musimy mieć plan zabudowy, musimy mieć pozwolenie, musimy spełnić warunki wysokościowe jakiekolwiek, wszystko musi być zatwierdzone przez gminę. To nie jest tak, że my sobie myślimy, nagle postawimy sobie nie wiadomo jaki dom i że wszyscy będą mieli wtedy pozasłaniany widok. Dziękuję. Byli przedstawiciele parku, Kaszubskiego Parku Krajobrazowego i zgodzili się z większością, wtedy radni się przychylili do tej koncepcji budowy tego punktu, że w przypadku powstania punktu te mniejsze drzewa można by wyciąć. Te duże drzewa mogłyby zostać, ale przecież jeszcze dookoła drzew jest widok w dalszym ciągu, jeszcze ten widok jest. Ale naprawdę, jak odczekamy 10 lat, to nie będzie o czym dyskutować, to tylko wtedy państwo powiedzą, no ja mogę powiedzieć, ja nie mówiłem. Naprawdę, no te drzewa będą rosły zgodnie z prawem i widok będzie tego. Jeszcze niedługo to, że akurat na działce pana Kamińskiego jeszcze w tej chwili coś widać fragment jeziora, to tylko dlatego, że ta ziemia nie była po prostu ruszona i przeorana. Jak tam się rozpocznie jakąś orkę, to za 5 lat już tam rosną drzewa. Ja to już przerabiałem i wiem, jak to wygląda, tylko nie wiem, czy to do państwa nie można tak skrajnie i bezkrytycznie podchodzić do tego tematu. Inna działalność, że państwo po prostu zainwestują w tą ziemię, a to będzie ogólnodostępne? Czy to ma jakiś mieć sens komercyjny? To ma przynosić dochód? Na czym to będzie polegało? Gmina nigdy nie myślała o kupieniu tych działek od państwa i wtedy zrobić punkt widokowy taki podobny jak Park Kamienny i zagospodarować to w ten sposób, żeby to zawsze się stało w ten sposób. Ja nie słyszałem o takim pomyśle przede mną, żeby ktoś chciał to kupić, a ja osobiście jestem przeciwnikiem kupna ziemi prywatnej, wydawania publicznych pieniędzy i potem jeszcze jeden etat dołożę do sprzątania tego pilnowania.
A jako gmina, jak wybuduje tego typu inwestycje z funduszy unijnych, to przez 5 lat nie mogę oczywiście pożytków żadnych pobierać. Nie? To będziemy mieli tak jak park kamienny, który jest do sprzątania. Tu niektórzy z Państwa są zachwyceni parkiem kamiennym, a inni znowu... Proszę? No za pieniądze gminy, a pieniądze gminy są... To się zrobiło ze panem Sikorskim, który zrobił restaurację na Dolach, był jeden dom, którzy byli wszyscy przeciwni, potem powstał drugi, a potem jeszcze nowy. I tak nie może być z panem Buzrowskim, bo pan też nie gwarantuje nam 10 lat czy 20, że to będzie tylko punkt widokowy, bo pan nam przecież nie będzie za 2 lata, tak? Jak prywatnicy pan. Zaraz Pani odpowie. Wszyscy znajomi czy nieznajomi czy pracowicze, to nie widok na drugi malarzy z Gdańska. Proszę dać Pani mikrofon, bo to jest nasz jedyny widok. Nie, ja mówię głośno. Ale Pani protestują, także Pani nie chce mikrofonu. Jedyne miejsce, gdzie Chmielno może szczycić się tym widokiem. Tak? Pani uważa, że tym widokiem się może szczycić? Nie, ja uważam, że urząd gminy powinien to wykupić. Tak? To jest jedyne miejsce, to jest lepsze miejsce niż plaża, niż kamienny kraj. I co, i wtedy coś się zmieni tutaj z widokiem? Wiesz, my na to pracujemy, tak? To więc przecież nie jest takie drogie. Ale skąd Pani wie, co nie jest drogie? Właściciel jeszcze nie musi sprzedać, to Pani... To będzie tak, jak ma drewna, oni wszystkie wchodzą w jeziora, znaczy 30 lat temu nikt nie mógł budować 30 metrów od jeziora, tak? Przepisy się zmieniają. Są wójtu nowe przepisy. Nie wiem, na czym jest. Ale tak Nie zależą od wójta, chciałem zaznaczyć, że... Też nie od razu, bo... 30 lat temu nie można było się budować. Były się działki drogie, ze 100 000 z widokiem nad jezioro, a teraz my mamy tak hałasy, to